Ahalinin nicesi onun yolunda gidecektir. O vakit bize de buna mani olmak düşer. Lakin evvela Ertuğrul'u şu şehzade belasından kurtarmamız icap eder. Biz onu kurtarırız da Ertuğrul kendi ihtiraslarından nasıl kurtulacak? Eksiğimiz gediğimiz kalmadı. Yola çıkma vaktidir. Hadi gidelim. Bekleye bekleye darlandım ben kardeşler. Hakikaten kardeş ya. Ne gelen vardır ne giden. Sabrın tükenmiştir gayrı. Elim eline bak hele. Hani sabır imanlandı? Yakışmadı Bams. Hiç yakışmadı. Doğru söylesiniz kardeşler. İnsan ilim ehli de olsa bazı vakitler gaflete düşüyor. Doğruyu eğriyi ayırt edemiyor. Gelen var. O ağaçla bu. Gördün mü Bams'ı? Sabrın sonu selamettir. Beklediğimize değdi kardeşler. Beklediğimiz an geldi. O halde dururuz kardeşler. Davranalım Aydın. Haydi. Merak etmeyesin Halime Sultan. Yiğit'in yarası iyidir. Benim korkum gayrı yiğit ne olacak diyedir Ertuğrul. Yiğit benim kardeşimdir Halime. Canı canımdır. Dilerse yolum yoludur. Seninle değil Bizans sınırına, dünyanın öte ucuna da olsa gider bilirsin. Gayrı göç vakti gelmiştir Halime. Akıttıkları kanların hesabını sormaya giderim. Allah izin verir de geri dönersem eğer, bilesin ki asıl cenk o zaman başlayacaktır. Gerekirse Hazreti Peygamberimiz gibi bize inanan bir avuç insanla hicret edip düşeriz yollara. Bu yolda ağabeylerimden, sevdiklerimden ayrı düşeceğimi bilirim. Sen de buna hazırlıklı olasın. Benim canım senin yoluna feda olsun Ertuğrul. Ne söylersen yapmaya hazırım. Obanın yiğit hatunlarıyla konuş. En doğru yolun bu olduğunu izah et. Vazifemi aldım. Merak etmeyesin. Yay gibi gidip yer gibi dönesin Ertuğrul. Nerelerdesin Boğaç?
Obada gözlerimiz seni arar oğlum. Saldırın! Hamsı.